Seorang pria secara tidak sengaja menemukan beberapa telur. Dan setelah telur menetas, ternyata itu adalah telur burung makau. Pria ini pun memutuskan untuk merawat bayi-bayi burung ini. Ia dengan penuh kasih memberi makan setiap hari seolah-olah mereka adalah anak-anaknya. Ia selalu memberikan ciuman pada masing-masing burung dan menonton kartun bersama mereka dengan cara yang sangat hangat. Yang lebih menggemaskan, di pagi hari, burung-burung kecil itu akan berkumpul untuk membangunkan sang pria dan mengajaknya bermain bersama